Di'ak, obrigada. Konvida bele tuur fila fali fatin. Di'ak, atu ha'u badak tempu, ha'u konvida diretamente xefe departamentu, señór Larico, bele hato'o hela relatóriu barak ba ita hotu. Tempu no fatin ha'u konvida. Di'ak, obrigadu ba MC. Ha'u-nia respeitu ba xefe gabinete, ne'ebé reprezenta Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu. Ha'u-nia respeitu ba mana Beni, ne'ebé ho fuan no domin tebes, maske nia mandatu atu fila ona ba Austrália, maibé ha'u-nia domin ba Timor, ne'ebé ohin nia sei marka prezensa halo despedida ba ita-boot sira. Ha'u-nia respeitu ba diretora interina, maun Martin husi parte Nova Zelándia nian, maun Aldo, mós asesór, maun Mark. Molok atu relata relatóriu barak, uluk nanain ita agradese ba Maromak, ho ita-nia natureza tomak ne'ebé ohin sei akompaña ita hotu, hodi hasoru malu iha fatin ida-ne'e, hodi halo despedida ba ita-nia alin, ba ita-nia oan sira iha lokarik ne'e. Segundu, ita agradese nafatin ba Estadu no Governu Austrália, ne'ebé sei fó nafatin oportunidade mai joven timoroan hodi bá buka moris iha rai Austrália. Ne'ebé ohin, objetivu ohin ita halo despedida ba traballadór hamutuk na'in 89. Ne'ebé tuan, sira tuan hamutuk 65, fó 24. Ne'ebé mane hamutuk 47, feto 42. Ya, hanesan mane ho feto atu hanesan. Ne'ebé ita-boot sira, sira na'in 89, sei bá servisu iha kompañia ualu iha Austrália. Ne'ebé atu hatete de'it ba ita-boot sira katak objetivu ita-boot sira bá servisu, buka osan, aprende ema-nia matenek, hodi fila fali mai Timor. Objetivu mak ne'e, ita fali fundu, respeitu ita-boot sira, atu la'o tuir ida kontratu. Ya. La'o tuir ida kontratu, fulan 6, fulan 6, fulan 9, mós ba ita-boot sira ne'ebé tempu naruk. Ne'ebé husu ba ita-boot sira, bá ho planu. Ya. Bá ho planu ida, no fila tenke iha asaun ruma. Bá ho ita-boot sira-nia vida, moris ita-boot sira-nian. Ne'ebé husu ba ita-boot sira, na'in 89, atu kumpre kontratu ida-ne'e. Oke. No mós família sira ne'ebé ohin marka prezensa hotu ba ita. Feen, la'en, Ne'ebé ohin ita-boot sira hotu iha lokraik ida-ne'e. Mak ne'e de'it relatóriu badak husi ha'u, ha'u hato'o obrigadu. Oke, di'ak, agradese ba xefe departamentu ne'ebé mak hato'o hela relatóriu badak ba ita hotu, tanba ne'e husu ita hotu nia basa liman maka'as uitoan. Okay, I would like to invite Mana Penny, please can give some speech to all of us. Time opportunity I'm giving. Thank you very much. Boa tarde. Boa tarde. Apologies as always for speaking to you in English, but good practice. I'd like to first acknowledge Chief of Cabinet for SOFOPE, Señor Jacinto Rivera Diaz, Interim Director of DNEE, Señora Maria Angela Guterres, Head of Department for Mobilization, Señor Alarico Fernandez, LSG Coordinator, other officials of SOFOPE, the PONSP team, representatives of New Zealand departing workers and family members. Thank you for having me at this significant occasion. Really significant for everyone here, for all of you here about to depart. Some of you I saw on Friday, so really this is final, final moments. Significant for me as my final ceremony here before I also depart. I do hope to see some of you on the plane with me. That would be really fun. Firstly, a really well done and congratulations on making it here today. On behalf of the Australian government, congratulations. We know that it takes a lot to get here to this point today. There's a really tough recruitment process just to get into the work ready pool, to be put before an employer who, I've seen the testing they do. It's very, I know how rigorous it can be mentally, physically. So well done. You all have really stood out to the employers. I saw the list of the employers we have here. Most of them I've met when they visited in Dili, and they've all spoken so highly of their Timorese workforce. So a big well done to all of you for the reputation you've built for yourself, but also the reputation you've built for Timorese workers in general, and that's really been key in opening up more opportunities for your fellow Timorese. So well done. Amazing to see so many women in the cohort today. I think it's nearly half of you are women, and of course, Timor-Leste should be proud that of all the countries participating in PALM for many years, it's led in terms of proportion of its PALM workers who are women. Australia's been proud to partner with Timor-Leste in labour mobility since 2012, and together we've now seen and recently celebrated over 20,000 worker mobilisations from Timor-Leste to Australia through labour mobility arrangements. Of course, we have ambitions for more, and Timor-Leste and Australia have agreed to work together and are very actively working together towards seeing more Timorese workers having opportunities to work in Australia, including in new sectors and at new skill levels. And today's ceremony, it's about the individual journey of each of you here today, but it's also about the journey of two nations together. And this is one step, again, one step forward towards that. A big thank you, as always, to SOFOPE for its partnership in this initiative and amazing leadership. We partner in this area because we understand that labour mobility brings benefits for both countries, for Australian communities and Australian businesses. It really helps develop our economy. It also, of course, contributes to economic growth and diversification in Timor-Leste, as well as bringing new skill gains. On behalf of the Australian communities you're going to serve, in advance, I thank you for your hard work and service for my country. And to all the workers here, I really hope you see the full scope of the opportunity before you, that you're really ambitious for yourself, for your family, for your community. And please I implore you start thinking right now, even before you've gone, about what your plan is on return. Talk, do that with your family members, please. Together, think about what this opportunity can really mean for you if you all stay focused. To the family members, thank you on behalf of Australia for the sacrifices and contributions that you make. None of this would be possible without the family members. As you release your loved ones to Australia, you take on your own. I know that working in Australia can be really challenging and overwhelming. I hope you'll also find ways to enjoy your time there. Please connect to your new Australian communities. Find ways to get involved. Find ways to see Australia, learn about Australia. But my last ask is always that you please be in reciprocating. Help Australia, help Australians to learn about Timor-Leste, about your own beautiful culture. There's such a wealth that you have to offer to your Australian communities. I really just want to finish by again wishing you well, safe travels, all the best as you head to Australia. Yeah, as I said, it would be amazing to see some of you on the plane later this week. But all the best to you and to your families. And thank you, thank you always to SOFOPE for allowing me to have this amazing experience of being here with you and with many, many who've gone before you. Thank you very much. Okay, thank you, Mana Penny, for the speech. Please have a seat. Okay, di'ak, ha'u konvida maun Arno, maun Roger bele fó tradusaun ba ita hotu. Di'ak, boa tarde ba ita hotu. Ha'u koko atu halo slide badak kona-ba saida mak ohin Mana Penny hato'o ba ita hotu. Iha ne'e uluk nanain Mana Penny ninia rekoñesimentu, respeitu ba iha komponentes hotu husi SEFOPE, liu xefe gabinete, diretór interina, xefe departamentu, reprezentante husi Nova Zelándia, ekipa Forsa Traballu LSU, hotu-hotu, inklui traballadór no família sira hotu. I uluk nanain, Mana Penny agradese, katak maski hanesan ninia misaun atu remata ona iha ne'e, maibé nia nafatin hetan oportunidade atu bele mai ko'alia ho ita-boot sira iha sesaun ida-ne'e, tanba hanesan priviléjiu ida ba Mana Penny. I Mana Penny mós hatete katak governu Austrália no Timor-Leste servisu hamutuk ona hanesan parseiru desde 2012 ba programa mobilidade laborál ninian. I governu parte rua iha ambisaun boot atu hasa'e númeru traballadór iha Timor-Leste. Entaun, Mana Penny fó agradese wa'in ba governu Timor-Leste, liuliu SEFOPE ne'ebé maka servisu maka'as, i hatudu lideransa sira ne'ebé maka di'ak, no halo programa ida-ne'e sai posivel. I Mana Penny mós hateten katak programa mobilidade laborál ne'e la'ós fó kontribuisaun ba iha Timor-Leste nia ekonomia, maibé ba nasaun rua. I Mana Penny rekomenda ba traballadór sira hotu katak presiza atu halo nia di'ak, wainhira ita-boot sira atu bá servisu Austrália, mínimu ita-boot sira tenke iha planu saida mak ita-boot sira sei halo wainhira ita-boot sira fila mai iha Timor-Leste. I Mana Penny dala ida tan fó obrigadu barak ba iha governu Timor-Leste no família sira hotu. Mana Penny mós rekoñese katak família sira suporta ne'ebé maka fó ba ita-boot sira, hanesan oan, hanesan família, maun-alin, ne'e valór signifikadu tebes. Tanba se wainhira la iha sira suporta, ita-boot sira mós la posivel atu bele bá iha Austrália. Entaun, família nia suporta importante tebes ba ita-boot sira. I Mana Penny mós rekoñese katak servisu iha Austrália la'ós buat hotu di'ak, klaru katak dezafius ne'e barak. I Mana Penny enkoraja tebes ita-boot sira atu bele Servisu Austrália, ita-boot sira presiza aproxima ho komunidade sira Austrália, aprende kona-ba kultura sira iha Austrália, fahe ita-nia kultura ba Austrália, no mós aprende kultura husi Austrália ninian. I tuir fila fali mai, mana Penny fó agradese ba SEFOPE liuliu lideransa sira, i mana Penny enkoraja atu servisu ida-ne'e kontinua no mana Penny mós husu ba ita-boot sira atu bele viajen ho seguru fila ba Austrália. Mana Penny nia espera katak ita-boot sira balun karik viajen ba Austrália, no nia viajen iha tempu badak laran, karik ita-boot sira bele la'o hamutuk iha aviaun ida. I ikus liu mana Penny hato'o viajen seguru ba ita-boot sira hotu. Obrigadu barak. Oke, di'ak, obrigada barak ba maun Rogério, ne'ebé mak ohin harona sumáriu badak ba ita hotu. Dala ida tan husu ita hotu nia basa liman maka'as liután ba mana Penny. Oke, di'ak, tempu tuirmai ha'u konvida diretamente Exelénsia Xefe Gabinete, Señór Jacinto, reprezenta Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu SEFOPE, bele hato'o hela mensajen ba ita hotu. Tempu no fatin, ha'u konvida. Obrigadu ba oportunidade ne'ebé fó mai ha'u. Antes de ha'u mensajen Estadu ninian liuhusi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu SEFOPE, ha'u hato'o kumprimentus, ho respeitu ba Governu Austrália, reprezenta mana Penny Rovett, ne'ebé maski misaun remata, maibé ninia fuan la remata iha Timor. Maka ha'u respeita mak. Ha'u respeita ba maun Teo, husi governu Nova Zelándia, ne'ebé mak foun atu mai haree estuda daudaun sira-nia sira, oinsá atu haree mós ita timoroan sira ne'ebé mak prepara hela atu bá Nova Zelándia. Benvindu mai Timor. Benvindu mós, ha'u respeita mós ba maun Mar, ne'ebé mak asesór prinsipál iha gabinete, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu nian, hodi haree mós ba iha servisu laboral sira ne'ebé mak iha, ha'u respeita. Respeita mós ba diretór Dene, reprezenta diretora, xefe departamentu reintegrasaun, mana Angela, ha'u respeita mós ba xefe departamentu deslokasaun, señora Lerico, koordenadór LSU, i ha'u respeita mós ba koordenadór LNSP, maun Ardo, maibé agora nia iha Zoom meeting iha kraik. Ho ninia staff sira mak marka prezensa iha ne'e. Ho nia hakuak boot ba kaben-feto, kaben-mane, pai ho mãe sira, ki'ikoan sira hotu husi ita-nia maun-alin sira mak ha'u respeita. I ho nia hakuak boot ba erói ekonomia foun Timor-Leste, na'in 89, mak ha'u nia hakuak boot ba ita-boot sira, ba ita tomak, boa tarde. Serimónia despedida ba sira be tuan ne'e sudah barang biasa, ba sira foun ne'e mak barang baru. Entaun, serimónia ida-ne'e, normalmente ita tenke hala'o bainhira imi hetan konvite husi empregadór sira, hodi kontinua imi-nia misaun iha Austrália. Bainhira imi hetan konvite ho númeru ne'ebé boot, ou númeru ida ka rua de'it, Estadu Timor-Leste mak sai na'in ba serimónia ida-ne'e. Ne'e hatudu katak saida, Estadu Timor-Leste la husik imi la'o mesak, no la halo imi bá mesak. Konseitu ida-ne'e konseitu nasionalizmu timoroan nian katak, tanba sá mak tau ida-ne'e importánsia ba ita-boot sira, tanba imi mak sei troka rai ida-ne'e nia futuru iha ita-boot sira liman. Tanba ne'e mak konsidera ita-boot sira erói ekonomia foun, sai hanesan batalla boot atu enfrenta moris ne'e iha futuru. Tanba sá mak konsidera serimónia ne'e importante, kada serimónia ita tenke halo serimónia despedida. Estadu tenke iha atu nafatin fó korajen ba ita-boot sira. Maske ita isin-krekas hanesan timoroan, maibé ita-nia morál la krekas iha ema nia rai. Ida-ne'e importante. Bele krekas ba ekonomia, maibé la krekas morál. Hatudu katak saida, imi bá hanesan nasaun, imi bá hanesan erói, imi bá hanesan rai ida-ne'e nia jerasaun, imi mak hanoin katak tenke transforma rai nia futuru mai, ami konta ho ita-boot sira. Tanba ne'e mak serimónia hirak ne'e la halo imi la'o mesak, no imi la bá mesak. Imi bá ho Estadu, la'o ho Estadu, sei moris mós ho Estadu, imi hela mós ho Estadu, imi fila fali mai nafatin Estadu. Tanba ne'e mak símbolu ne'ebé mak hodi hafutar imi-nia ulun ho RDTL, hafutar imi-nia isin ho RDTL, signifika katak imi bá ne'e terbungkus dan dibungkus. Oke, kuidadu obra ne'e iha imi-nia rai. Rihun 20 resin mate, sosa de'it ne'ebé agora ita hatais ne'e. Agora ita hatais fali ne'e hatete ba sira, ami mak sei transforma rai ida-ne'e ho ami-nia kapasidade rasik iha futuru. KOTO ho saida? Han isin sikat ruin. Labele han isin hotu ruin hotu imi han hotu Austrália, imi fila fali mai imi mak han isin nafatin, lori imi-nia oan sira mai hatudu imi-nia família ho nasaun. Tanba ne'e tenke hatene buat ida katak ita bá para reprezenta Estadu ne'e, fila fali mai transforma Estadu ne'e sai Estadu ida di'ak iha futuru. Konta ho ita-boot sira. Istória barak iha Koreia, ema ohin loron sai riku, nasaun riku, ema nia avó sira uluk bibi-ain hotu hanesan ita sira bibi-ain ne'e. No sira bá haruka osan mai fila-fila dezenvolve sira rai, ohin loron ita nasaun barak sira bá servisu ne'ebá. Timor sei ida-ne'e ita-boot. Maibé, xave importante atu susesu ne'e, iha imi rihun 20 resin, ne'ebé bá agora iha Timor, iha Austrália. Ne'e la fasil. Tanba ne'e, Sua Exelénsia hameno katak ita-boot sira bele bá servisu. Tanba ne'e ita-boot sira-nia oportunidade, ita-boot sira-nia esforsu rasik, maibé favór, halo hamutuk esforsu ne'e ho nasaun nia dignidade. Moris nafatin sistema, haree malu, hadomi malu, tulun malu, iha bainhira dezafiu, iha susar nia laran, i imi servisu hamutuk, i servisu koordenadu. Iha Timor, imi uma-lisan 13. Maibé iha Austrália, imi uma-lisan ida de'it, timoroan. Bandeira ida de'it, inu nasionál, pátria, pátria. La hetan inu sira. Tanba ne'e, dignifika de'it Estadu sira-nia hanoin, ba ita-nia oportunidade ne'e. Balu dehan, se foka iha programa ne'e, hamamuk Timor. Perguntas para de'it. Se loke hela sasán ida-ne'e iha Timor, ita lalika bá gasta tempu ba imi-nia rai. Maibé tanba ita-nia Estadu tama iha faze konstrusaun, no faze preparasaun, ita lobuk ida-ne'e duké hein, transforma daudaun ho ita-nia kapasidade. Tanba ne'e mak imi bá ho misaun boot rua, bá hanesan alunus atu aprende. Bá hanesan alunus atu komprende, estuda, halo analiza, hodi buka moris ho sira, komprende sira-nia kultura, transforma sira-nia kultura, para nune'e bele fila fali mai, sai mestre ba ita-nia uma laran, no ba ita-nia nasaun. Segundu, imi-nia títulu naran traballadór. Maibé imi tenke komprometidu fila mai, tenke hahú ho sai emprezáriu ki'ik iha ita-nia nasaun rasik. Tanba ne'e mak Departamentu Reintegrasaun mosu iha imi-nia kotuk atu dehan katak saida. Depois de imi fila fali mai, ita sei hasoru malu iha munisípiu. Imi halo ona saida, halo ona iha ne'ebé, imi lori osan mai, imi halo ne'e kontinua ba rai ida-ne'e ka lae. La'ós halo ba Estadu, imi halo ne'e mak tasak ba ita-boot sira-nian, matak ba Estadu nian. Ne'e mak dehan transformasaun ida-ne'e hanesan ne'e. La'ós atu hamamuk Timor, no la'ós lori imi ba prensa lista Austrália para dehan katak Timor nakonu Austrália, i nunka halo buat ida. Ita hanoin ida-ne'e, mensajen ba ita-boot sira nafatin, tenke moris iha sistema. Sua Exelénsia mós depozita konfiansa katak imi mós sai embaixadór iha imi-nia rain. La'ós sai embaixadór ba arte marsiais. Favór haluha ida-ne'e iha tempu mai. Karik ida-ne'e husi uma-lisan karik, fó ba uma-lisan sira. Karik ida-ne'e mak husi imi-nia belun sira karik, tau hela ba belun sira. Lori imi-nia Timor ida, ne'ebé mak kiak, susar, ba buka atu bele transforma susar ne'e sai di'ak, kiak ne'e sai riku. Tanba ne'e mak husu ba ita-boot sira, rai ita-boot ne'ebé mak la merese ba nasaun. La fó diplu ba nasaun, la fó lukru ba família sira. Tanba ne'e mak mensajen ba ita-boot sira. Imi bá servisu tanba sira, la'ós tanba nia. Servisu tanba sira be tuur hela ne'ebá ne'e. Ferik katuas, kous labarik, ne'e tanba sira. Imi transforma fali buat, imi bá servisu fali ba nia. Nia ida be bá hamutuk ne'e. Nia be bá mak foin hasoru malu iha ne'ebá. Hodi haluha tiha sira be ne'e. Sira be kesi kabun iha ne'e. Sira be tiha. Imi antes bá ne'e. Sira bá sakrifísiu. Loron-loron imi sai fope be kora, be kora, be kora, hele, bá la bá, imi bá reprezenta bá ne'e, ai, buat ne'e karun la ne'e. Agora imi bá, imi halo tiha fali buat ne'e baratu ba imi, karun nafatin ba sira. Tanba ne'e favór, hanoin sira, la'ós hanoin nia. Ami simu keixa barak, ami simu problema barak, kalan boot, voice sira tama iha ami-nia telefone, ferik-oan sira dehan sé mak ida kalan boot voice ne'e, problema mak mai daudaun. I imi karik, maksud. Sira tiha ami mak daudaun. Tanba ne'e, favór, imi servisu ba sira, la'ós servisu ba nia. Imi hadomi netik sira ne'ebé mai sakrifísiu ne'e, tanba sira-nia orasaun, mak ohin imi bele susesu. Tanba ne'e mak keta haluha lalehan tolu iha imi-nia moris. Lalehan primeiru Maromak, lalehan segundu kultura, lalehan terseiru família. Imi hasai ida hosi tolu ne'e, hahán la tasak ba imi, no la tasak ba imi-nia nasaun. Tanba ne'e tolu ne'e nafatin la'o berliku-liku hamutuk ho imi. Se jahat apa pun, se jelek apa pun, sira-ne'e tolu labele hasai husi imi-nia misaun. Porque imi sei viajen, la'ós iha Timor. Tanba ne'e, husu ba ita-boot sira, tane nafatin nasaun, tane nafatin imi-nia família, iha imi-nia orasaun. No iha imi-nia misaun. Husu ba na'in 24. Imi na'in 24 ne'e sei bá servisu iha kompañia tolu. Ka normal. Favór aprende husi saida mak kolega tuan sira bá mai halo ne'e. Se imi hakarak atu bá mai hanesan sira, dedika imi-nia an hanesan sira. Mai ita basa liman ba sira 65. Imi karik imi lori nasaun imi-nian. To'o imi bele bá mai, imi respeita lei sira. Ohin loron, kolega barak, ita-nia maluk sira barak sai sistema. Imi hanoin katak di'ak, maibé maluk sira, lembra ita-boot sira. Internu ne'e isin moris, maibé klamar mate tiha ona. Mate husi ne'ebé, mate dook husi nasaun, mate husi imi-nia família. Imi la iha sosiedade, imi moris mesak. I barak uza hela oportunidade atu hasai husi problema, hodi sees husi Timor. Keta haluha, ó bele mate Timor, ó bele mate imi-nia rain, nafatin hakoi iha Timor. Tanba ne'e ó-nia husar talin, tenke buka duni ó-nia husar duni. Ne'e? Aban loraik, ita sei simu ita-nia traballadór ida ne'ebé mate iha Austrália, aban sei fila mai ita-nia rain. Maske nia la tama iha sistema, maibé Estadu konsidera nia hanesan erói. Maibé ida-ne'e Estadu nia responsabilidade, ita-boot sira labele hanoin dehan, oh, ida-ne'e hanesan ne'e, bele lae problema. Lae. Favór, dignifika. Se imi hakarak atu moris ne'e kontinua, imi-nia viajen kontinua, favór, pasiénsia, haraik an no kumpre. Buat tolu ne'e mak kininu paling di'ak liu para ita bele hetan oportunidade. Se imi sala hemu kininu ida, oportunidade sei la mosu mai, imi fila fali mai, ita 11-12 hela iha Timor ne'e. Ida seluk, tanba governu iha planu, hanoin ona atu tulun ita-boot sira, no bainhira imi halo ona buat ruma iha ita-nia rain. Sei fó ba mós iha ona daudaun programa ida bolu naran programa reintegrasaun, i sei implementa programa bolu auto emprego ba ita-boot sira, bainhira fila mai loke netik buat ruma, ita bá, governu Austrália sei nafatin tulun ita-boot sira atu haboot imi-nia negósiu ne'ebé mak imi halo. Tinan ne'e ita koko ba iha grupu haat, traballadór haat ne'ebé mak susesu, barak loos mak susesu, i barak loos mak abandona, barak loos mak rai fuik tiha, barak loos mak bá krekas, fila mai krekas, agora mós krekas nafatin. Nunka iha mudansa, aku masih seperti yang dulu. I nunka mudansa, múzika ida foun nafatin hela ba nia letra. Mas imi sira-ne'e, ho inan roman ha'u fiar katak imi halo ona buat ruma foun ba ita-nia rain sira, ita-nia aman sira. Tanba ne'e nafatin hameno, imi moris iha sistema. 40.000 resin toba iha sistema online, hodi hein iha oportunidade. Se imi koko sai sistema, todan ne'e ba sira. Empregadór sira foti, imi haree, ser uni despedida sira, tuan mak barak, kliente mak barak. Foun ne'e haka'as hela. Tenta ba saida, ita-nia hahalok atitude sira koko sai husi sistema. Fó implika ba ita-nia maluk sira. Agora forma hela sistema iha. Agora imi foun 24 ne'e, orsida sai imi selfie. Imi mak terbaik, ami mak terburuk. Ne'e tenta kona ami sira-ne'e, mau fa sira mak bá ne'ebá, polítiku sira mak bá ne'ebá, ne'e paling la PD, sira TNM. Hanoin ne'e ami ita hira ne'e himo na tolok itu. Tanba ne'e mau ina mai orsida Ismail nito. Ada parte orsida tolok musuh. Tanba imi. Mas prontu, tanba imi, ami prontu hamriik hanesan governu atu simu resposta. Ami imi mós tenke fó resposta di'ak para ita bele tuir malu iha prosesu dezenvolvimentu. Tanba ne'e mensajen mak ida-ne'e, hadomi malu iha misaun, rona malu iha servisu sira, i tulun malu bainhira ema, imi-nia maluk foun sira, sikat imi lee karik, hanoin sira atu imi komprende hamutuk. Labele husu fali sira, oh, mana urusan ó-nian, labele. Ita urusan hamutuk ba mak, tasak ba mak ita urus imi-nian. Sebelum sei matak ne'e ita tau ahi hamutuk. Para nia mós bele tasak ka imi tanba keta haluha, ita kiak ho kiak mak ba Austrália. Ka be, sa, TP, Timor Plaza, avó ninia oan de'it ita tuir ba Austrália de'it karik. Iha ka lae? Ita sira kiak no buka mak. Tanba ne'e mak kiak ne'e iha imi-nia laran, Kiak to'o Austrália, kiak to'o fila fali mai, hadomi Timor iha imi-nia laran rasik. Ida-ne'e mak mensajen ita-boot sira. Antes ba família atu dehan ba ita-boot sira, imi mós keta haluha. Ita-nia idade la lori ita ba to'o Austrália beibeik. Abadi la, ita ba Austrália la'ós abadi. Ema dehan idade 20 ne'e berbahaya. Idade 40 ne'e mós bercahaya. Mas keta haluha, kuidadu idade 60 ne'e tak berdaya. Tak berdaya ne'e mak empregadór susar tan imi mak ne'e. Tanba ne'e mak halibur osan daudaun, i di momentu tak berdaya ne'e, ó-nia osan ne'e berdaya fali para atu halo buat tun ba rai ne'e. Tanba ne'e mak keta haluha hanesan sikatriz. Labele ruin hotu, isin hotu, han hotu, apá-apá mas doben sira ba simu aeroportu, mai ona kabu dulu nafatin sira, araska. Tanba oras mak araska ita-boot. Ami deskobre keixa de ami tama simu servisu sira, imi mós mete joga. Imi mós mete hemu, favór. Imi be kala joga kala manán hela, mas imi haluha hela. Sira bele joga karta, hein hela karta imi kotuk. Imi kala hemu ba di'ak hela, mas imi haluha hela kolega sira lu arruma butir mamuk. Ho kopu mamuk hodi hein hela imi. Tanba ne'e mak hemu ba hanoin de'it sira, joga ba hanoin de'it sira. Tanba imi-nia susesu husi sira-nia orasaun. Imi-nia susesu husi sira-nia halerik no matan-been sira, imi atu sai transforma sosiedade di'ak ba imi-nia família rasik. Iha momentu ida-ne'e mós ita iha bainaka espesiál husi Nova Zelándia, sira mós hakarak aprende, komprende sistema mobilizasaun ne'e hanesan. Aban sira sei vizita munisípiu sira ne'ebé mak traballu sira halo susesu ona. Hodi haree sira bá ne'e para sai referénsia ba Nova Zelándia nian. Espera katak remata tiha, empregadór sei mai iha pertengahan nia laran, sei halo mós selesaun dokumentus hanesan Austrália nian, se sira bá karik, odamatan ida tan ba Timor-Leste, ba Nova Zelándia. Tanba ne'e, ita esforsa hamutuk. Imi-nia di'ak sira mak sei dezenvolve Timor ho ninia responsabilidade. Ami foin horisehik kuandu ami padre parókia sira mai husi Koreia, dioseze 16. Ke tau matan ba imigrante hotu-hotu inklui Timor-Leste. Sira mai Timor tanba saida? Timoroan barak sai sistema. Moris vida karun. To'o ikus mai sira halo atrapalla dioseze sira iha Koreia. Sira deskonfia katak afinál osan bele servisu iha imi-nia rain ne'e fila mai, ita gasta de'it ba buat rua, buat tolu, ida, uma, hola kareta, no halo lia. Buat tolu ne'e mak sira aprende, sira hatene katak osan ne'e mai nunka halo de'it buat rua. Intensaun de'it ba halo lia, hola mak kareta, hola motór, hola kareta ne'e pesa mós buka araska, nia kulit ne'e di'ak, buat foun, nia pesa mak araska fali. Ne'ebé nia para, para. Hola kareta, hola kareta lili. Ne'e kala, halai, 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 to'o nia muhu rasik, to'o para rasik. Maibé di'ak, istória di'ak tanba Austrália, hola kareta aat ida. Maibé la iha ninia utilizasaun mai futuru. Tanba ne'e mak deskobrimentu sira-ne'e lori mai ita siénsia, atu aprende no komprende iha ita-nia misaun. Ba família sira, parabéns ba família husi 24 nian, imi-nia pasiénsia, imi-nia rezultadu sira, ohin sira na'in 24 mai forma iha ne'e. Katak imi-nia oportunidade hotu. Maibé keta haluha orasaun. Tau matan ba sira, reza, husu sira, maibé labele husu 24 horas. Bele husu tempu ne'ebé bele husu. La'ós telefone, loke took vídeo haree took ho sé mak. Ema misa buat ne'e mai fali. Bele husu tempu ne'ebé bele. Jangan bertanya pada saat dia lapar. Kuandu husu tempu nia hamlaha, pasti nia fó resposta hamlaha nian. Tanba ne'e mak husi nia hakmatek, hariis tiha husu kona-ba kondisaun oinsá. Ó di'ak hela ka lae. Baibain bolu maun, muda took telefone apá, ó di'ak hela ka lae. Telefone apá ne'e buat aisar to'o harap. Ida ikus mak husu dehan, ko'alia haruka demais, buat la mai buat. Ne'e ikus. Halo la obrigasaun mak husu dehan. Família, orasaun. Família kaben-na'in sira mantein fuan boot atu simu realidade. Ne'e ka? Hadiri ne'e tenke haree hamoos ona. Tanba ita tenke forsa iha fiél iha Maromak, fiél iha ita-nia orasaun, iha sosiedade. Tenke fuan boot atu simu konsekuénsia. La'ós inus-metin de'it, mas iha ne'e mós inus-metin. Padahal foin mak inus-metin de'it. Ita iha ne'e inus fluhan ne'e inus-metin. Labele transforma ismana sai fali ismalirin. Ne'e ka? Tenke komprende, hatene, para ne'e mak naran moris, i moris mak nune'e duni. Tanba moris ne'e hahú husi moras. I tanba moras ne'e mak transforma moras ne'e atu sai fali moris. Mas entaun ita presiza jornada naruk, no presiza tempu ida tenke kompila hamutuk iha momentu ida-ne'e. Ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e, família nafatin korajen, moris nafatin, sira be kazamentu nafatin kazamentu, sira bá sira kazamentu nafatin. Ha'u hanoin ba ita-boot sira, alin pregadór sira. Iha domingu buka de'it Maromak. Ne'e? Jadi sira fó ne'e. Lain ba husu setuan diskoteka ne'e, atu. Buka de'it Maromak, mas eskola reza, Maromak dehan buat ne'e preokupa duni, mas ne'e la reza. Jadi ne'e la preokupa ne'e mós la iha. Domingu bá husu fali ba sira tuan, oh, atu diskoteka ne'e, ha'u besik kona ali. Keta haluha. Maromak besik de'it ba, mas eskola reza, nia hatene ó-nia preokupasaun, maibé fó hatene ba nia bainhira ó preokupasaun. Ne'e mensajen husi ba ita-boot sira, i boa viajen, Deus akompaña ba ita-boot sira. Reprezenta governu, atu agradese ba mana Ben Robert. Ne'ebé sakrifísiu, feto ida, ke ohin mobilizasaun 20 mil resin ne'e na'in mak ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u ko'alia terus bele hamriik. Bele hamriik lai. Mana Ben bele hamriik. Oke. Oke. Mai ita halo saraneio ba mana Ben. Saraneio. Mana yo? Obrigadu barak. Ita domin ida ba nia. Nia misaun remata, nia bisa viajen hamutuk ba Austrália. Problema, luta iha Austrália, hodi lori traballadór sira hodi loron sai 20 mil. Ne'e, na'in mak ida-ne'e. Ata feto, merese, governu Timor-Leste tenke tau kontente ba nia. I iha ninia misaun, governu rua, Primeiru-Ministru na'in rua, ita-nia Primeiru-Ministru Aman Boot, Kay Rala Xanana Gusmão, Primeiru-Ministru Austrália, asina tan akordu ba tinan haat, ba programa mobilizasaun ne'e kontinua la'o. Entaun, ida-ne'e ita agradese. Agora daudaun, halo hela formasaun ba kandidatu Work Ready Pool. Agora, tanba sá mak akontese ida-ne'e? Ita halo formasaun iha agora iha Dalcare, International World Vision mak halo. Bolu família sira ba halo BDV, halo la rekonsiliasaun molok nia katuas-oan ka nia alin ba servisu. Para família bele hatene servisu ne'e mak saida. Durante ita duni mak osan, mas ita haluha hela konsiénsia. Agora ita transforma. Entaun, osan-na'in sira mak tulun ita tanba sira problema barak, sira nia problema sosiál barak, sira transforma sosiedade ida. Tanba ne'e mak ita agradese, nome governu Timor-Leste agradese ba Embaixada Austrália, mana Beni, be sakrifísiu ba rai ida-ne'e, no nia promete katak maske nia bá, maibé nia fuan la lakon iha Timor. Katak nia bá, sei hasoru imi, no sei vizita imi. Simu nia iha nia servisu fatin, tanba nia mak inan nia ne'e prodús rezultadu to'o sai 20 mil, ne'e na'in maka ita-nia mana ne'e. Tanba ne'e, boa viajen ba ita-boot sira, Deus akompaña, servisu ho Maromak, toba ho Maromak, karreira ho Maromak, la'o ho Maromak, kontaktu mak ho família, kontaktu Maromak, ida seluk, kontaktu barbarak de'it, para hanesan refleksi. Labele kontaktu nada, hodi haluha fali ne'ebé mak iha nia matan. Maske nia fuuk ka, to'o ina di'ak, mas ne'e mak produtu lokál. Mas ne'e mak, hahán ne'ebé mak tasak ne'e, mas usa ahi ne'ebé suar. Ika lae, ahi ida suar ne'e mak. Ne'ebé labele haree mak hahán ne'e, hodi haluha ahi suar. Hadomi sira, mak imi-nia pioneirus importante. Maromak hamutuk ho imi, boa viajen, i Timor sei la husik imi, bá nafatin ho Maromak iha ema nia rain Austrália. Obrigadu.